Es a Nobarn que nos retrobam uèi per una fèsta occitana organizada au Fogau. Le président de l'association Saint-Anastasie Danse, c'est Michel Martin. Avec l'aide des adhérents, j'ai organisé cet après-midi occitane. Donc, nous avons deux ateliers de danse. Un le jeudi à Saint-Anastasie de 20 heures à 22 heures et un à Arpalharga de 18 heures 30 à 21 heures. La setmana passada, me soi copat lo cotèl. Ai, ai, ai. Al trabalh, e i aviá tant de temps que voliái veire lo grop Castanha e Vin Novèl. Ah, qu'es fòrça bon. E ai le bofic, oui, c'est que, alors, soi vengut per ajudar. E perque fas partida de l'associacion de las danças del monde, ò. Sèm de Montmirat, e dancem aquí, a Saint-Anastasie, avec Michel et Bérangère, que fasèm partir d'aquela dança du monde e de occitan, bal e folk. Ieu o fai lo teatre. Ai escrit la pièça, ai fach lo decòr e far trabalhar lo monde. Ieu qu'avèm ausit dire que lo doctor Novèl es arribat. Sabes que ieu soi pas tranquille quand vesi pas de doctor. Me cal veire un doctor plan regularament. Avèm un talhièr d'occitan a Milhau e un jorn, cada annada, i a una fèsta de talhièr e avèm fach un pichon sketch per aquela pèça. Puèi i a de gents, aquò èra agradable e cada annada fasèm quicòm de mai. Alòrs, cada annada escrivi una pèça de teatre e la joguèm dos, tres còps quand sèm demandat. Oh! Vos devi dire qu'es ieu que d'èsser aquí, aquò, tròbi pas, es a ieu. Non, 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 es a ieu. Oh, non, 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 non. Es a ieu. Oh, es a ieu. Ah, de qu'es aquel original? I a un interès a faire de teatre en occitan perque es un biais coma d'autres de faire espandir la lenga, en mai de la tradicion orala que demòra naturalament la milhora mena de gardar aquela riquesa qu'es la lenga nòstra, coma totas las autras lengas. Doctor, belèu, belèu que saurès salvar mon maridatge. Sauver son mariage? Vaquí que sèm dins una agéncia matrimoniala, ara. Lo doctor d'après a arroïnat mon maridatge. E se continua coma aquò, mon òme va se n'anar. Coma? Lo doctor d'après me diguèt de marchar. De marchar? De far 4 a 5 quilomètres cada jorn. Alara, de qu'avètz? Soi pas malauta, eh? Coma? Mas podètz faire quicòm per ieu? Pòde pas res. Malauta o pas, je peux rien faire. Segur, segur que me podètz ajudar. Aquò m'estonariá, cossí? E ben, belèu me podètz legir aquela letra. Legir una letra? Oh! Quina letra? Una letra de qual? Una letra de mon amic. E alara? E alara capiti pas de la legir. E de qué i pòdi, ieu, soi pas oftalmològ. Oftalmològ, mès pas aquò! Mas mon amic es medecin. Oh. E coma totes li doctors, fa pas que de patas de mosca quand escriu. Alara, ieu ai pensat qu'i aviá pas qu'un doctor per capitar de legir sa letra. Madama, perdon, madama, mas i a de gents qu'espèran, que son malauts, eles. Mès, oh, aquel empèri, me'n vau, alòrs. Eh ben. Mon òme me diguèt: aquel doctor es talament competent qu'il te trouvera bien quelque chose. Madama, ai pas lo temps de jogar, sabètz pas res, eh? Bon, e quand far? Res, sabètz pas res. Ai plan aimat la pèça per çò que i aviá d'umor. I aviá qualqu'un qu'a pres la plaça del medecin e vertadièrament èra pas el, lo medecin. L'actritz qu'aimi plan es Huguette. Ben, per çò qu'es fòrça risolièra sus lo teatre. Venèm de la Grand Comba, i a de musicians e de dançaires. I a 16 dançaires e sièis mèstres de dança. Ai creat aquela associacion que s'apèla Parlar d'aicí, e donc fasèm un jornalet que pareis un còp per trimèstre. Donc aquel jornalet se titola Cascalhs, per de que aimam bien de cascalhar. Un talhièr de lenga, n'ai dos sus Ardecha, a Castèthjau, e un a Bessas, en Ardecha. E tanben fau una emission de ràdio a Ràdio 16. Donc, e fau una emission que se titola Tabò per la lenga. Es una emission que i presente de tèxtes d'autors, d'autors recents o dau passat, qu'escrivon en occitan. Espincha aval en dessota. I a las roïnas d'un caucièr. I a pauc de temps encara, se ne'n podiá veire la mòla. Aquela una qu'amirava te fasiá un brave tarabast que irritava la fachinièira. Lo bruch èra tant agaçant que, corroçada, enforcava son escoba e per se passar sa colèra s'envolava trevar monts e valadas. I a un tornar de la lenga d'òc a travèrs de fèstas de vilatge, e cresi qu'es una bona causa, una causa necessària, après d'annadas ont l'occitan èra a desaparéisher, desaparéisher, e ara cresi qu'es un pauc una reaccion a l'uniformitat, çò qu'es apelat la mondalizacion, e que de gents qu'an pas aprés l'occitan de per lor paire, de per lor maire, ben, venon a l'occitan per çò qu'es diferent, per çò que sentisson qu'es la lor cultura e que sabon qu'es quicòm de fòrça important per la vida en generau. Pendent l'obertura d'aquel ostal, aquel ostal servirà a la descobèrta de la garriga per les toristas. A mon costat, una botelha, quina filha, amai, amai, a mon costat, una botelha, quina filha, una botelha, la beurai. Après ma mia t'aimarai, una botelha, la beurai. Après ma mia t'aimarai. Diu garda aquel que l'a plantat, l'aura que n'a la camba tòrta. Amai, amai, a mon costat, una botelha, quina filha, amai, amai, a mon costat, una botelha, quina filha, una botelha, la beurai. Après ma mia t'aimarai, una botelha, la beurai. Après ma mia t'aimarai. I a un mot que m'agrada un pauc mai que d'autres, es lo mot parpalhon, per las colors, tot aquò, lo campèstre. Aimi pas de tròp lo mot tarnagàs, per de que es per l'òme que lo pòrta. Ieu m'agrada plan la montanha, perque soi tranquilla, e lai, es bèl, tot es bèl a la montanha, es tranquil, suau, i a de bèlas passejadas, tot aquò, de caminons.